Nunatta kaperlattartuaniittuni illoqarfinni nunaqarfinnilu seqineq siullerpaamik kingumunaasiit nuillattaalerpoq. Nuanneq, nuanneq, qaangut persuarsiorpugut. Nuiagami seqineq nuinngilaq. Kisianni assorsuaq inuppassuit maani. Tallimanngornermi januaarip ulluisa 13-ianni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Kisitsisinillu alianartunik aallarniuteqassaagut. Naak imminut toquttarneq pinaveersaartinniarneqartaraluartoq. Inuusuttuaqqat suli 18-iliineqanngitsut imminut toquttartut ikileriarsimanngillat. Inuusuttuaqqat 18 inorlugit ukiullit sisamat siorna imminut toqussimapput, qulingiluallu imminut toqoriaraluarsimallutik. Inuusuttuaqqat imminut toqussimasut toqoriaraluarsimasullu agguaqatigiissillugit 16-inik ukioqarput. Asanninnerup tungaatigut aliasuuteqarneq, nakkanganeq, inuunermillu avaanngusuuteqarneq imminut toqunnissamut misilieriarsimasut peqqutaatikkajuttarpaat. Ilanngutassiaq aallartitsinnagu eqqaasitsissutigissavarput nuna tamakkerlugu kinaassutsimik isertuussilluni oqarasuaatikkut siunnersuisarfik Attavik 146 tungaanut ammammat. Meeqqanullu siunnersuisarfik MIO nalunaaqutaq qulingiluat tungaanut meeqqat inuusuttuaqqallu 1899-imut SMS-ersinnaapput. Taavalu ilanngutassiamut. Imminut toqoriaraluarsimasut ilagaat Paninnguaq Heilmann imminut toqoriarnerup kingorna ikiorserneqanngilaq. Tamatuma kinguneraa imigassamik atuinerujussuarmik inuuneqalerneq. Qanorliuna ililluni imminut toqoriarnissarigaluaq pinngitsoortinneqarsinnaasoq. Ikiorserneqannginnini kingunerlutsippaa. Meeqqat atuarfianninngaanniit anisitaavunga. Ukiup affaannanngortoq naammassinissannut artorsarama. Aamma taamanikkut qisuariartoqanngilaq. Taava assut imigassamik atuivunga. Taakku ukiup ingerlanerani assorujussuaq nakkarlunga pinikuuvunga. Paninnguaq 16-inik ukioqarluni imminut toqoriarpoq. Ukiullu pingasut qaangiummata imminut toqoriaqqippoq. Tassanngaanniit imigassamik atuisuunini pillugu katsorsartippoq tarnillu pissusaanik ilisimasalimmik arlaleriarluni oqaloqateqarnikuulluni. Inoorusukkama, uteriitsuugama, angusaqarusullungalu. Maaniippunga, siunissaqarusullunga. Namminerli nalunngilaa ajornerpaaffimmi inuunermut piumassuseqarneq nakornarunnaartartoq. Nalunngilaalu piffissarujussuaq utaqqeqqaarluni imminut toqunnissaminut eqqarsaateqartut ikiorneqarsinnaasut. Taamaammat. Kisianni uteriilluni akilersinnaavoq. Eqqaasitsissutigeqqissaarput nuna tamakkerlugu kinaassutsimik isertuussilluni oqarasuaatikkut siunnersuisarfik Attavik 146 tungaanut ammammat. Taamatullu meeqqat inuusuttuaqqallu nalunaaqutaq qulingiluat tungaanut 1899-imut SMS-ersinnaapput. Imminut toqunnissamik pinaveersaartitsisoqartuarsinnarpoq paasititsiniaasoqartuarlunilu. Kisianni inuusuttuaqqat imminut toquttartut ikileriarsimanngillat. Tamannalu ernumanartuusoq meeqqat illersuisuat isumaqarpoq. Inuusuttuaqqat 18-iliineqanngitsut nuna tamakkerlugu sisamat siorna imminut toqupput. Qulingiluallu imminut toqunnissaminnut misiliigaluarsimallutik. Taakkunani imminut toqoriaraluarsimasuni nukappiaraq 12-inik ukiulik inuunermi avaanngusuuteqarluni imminut toqoriaraluarsimasunut ilaasoq politiit kisitsisaataani takussaasunut ilaavoq. Tassa taanna ernumanartutut isigivara. Naalli imminut toqunnissamik pinaveersaartitsisoqartuaraluartoq inuusuttuaqqat imminut toquttartut imminoriartartullu ikileriarsimanngillat. Tamannalu meeqqat illersuisuata ernumanartoqartippaa. Kisitsisit allanngoriartunngippata taava iliuuseqarnerput naammanngilaq. Iliuuseqartarnerummi naammannginnera nammineerluni naammattoornikuuaa. Niviarsiaraq inuusuttuaraq ajornartorsiorluni ikiortissarsiortaraluarsimavoq. Imminoriaraluarnermini, toqungajannermini, annaanneqarnermini aatsaat ikiorneqalerluni. Isumaqarpunga assersuut taanna sakkortoorujussuusoq ajoraluartumik aamma pissutsinik piviusunut takutitsisuusoq. Ullutsinni pinaveersaartitsisoqartuarpoq paasititsiniaasoqartuarlunilu. Taakkuli pivallaarnagit ikiuinerusoqartariaqalersoraa. Sooruna taakku ikiorserneqarnerat annertunerunngitsoq. Sooq inuusuttunnguaq aatsaat imminoriaruni aatsaat ikiorserneqalertartoq. Kisitsisit saqqummeraangata aatsaat oqallittoqalersartoq meeqqat illersuisuata ernumanartoqartippaa uparuarlugulu. Kisitsisit taama nuanniitsigisut aamma allanngoriartunngitsut isigissagutsigu nunatsinni isumaqarpunga pinaveersaartitsinerup iluani paasititsiniaaginnarneq pinagu kisiannili meeqqat inuusuttuaqqallu pisinnaatitaaffik eqqarsaatigissagutsigit ikiorserneqarnissamut pisinnaatitaaffik annertunerusumik isiginiartariaqaripput imaanngitsoq aatsaat imminornissamut qanillivikkaangata ikiorsertarlugit. Oqaatigeqqinnassavaralu Attavik 146 tungaanut ammammat taamatullu meeqqat pisinnaatitaaffiinik sullissivik MIO nalunaaqutaq qulingiluat tungaanut ammammat 1899-imut SMS-ertoqarsinnaalluni. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain tamassa. 2017-imut aningaasanik inatsisimi immikkut aningaasaliivusi 2 millioner koruuninik. Taamaakkaluartoq apeqqutigissavara una pinaveersaartitsisoqartuarpoq. Taavalu paasititsiniaajuarlusi. Kisitsisilli nikinneq ajorput, sunaana pitsaanerusariaqartoq? Tassa nuannaarutigivara aningaasanik inatsit pingajussaani ninginnerani imminut toqunnissamut eqqarsaateqarsimasut psykologimik oqaloqateqarsinnaanerani taanna aamma aningaasaliinerput, taanna immikkut aamma pisariaqartutut isigisimagatsigu. Kisianni pinaveersaartitsinermi sulineq unissanngilaq, aamma ingerlasuassaaq. Pingaaruteqartorujussuuvoq aamma periusissiornissaq. Kisianni soorunami pitsanngorsarsuaannartussaavugut, taamaammat aamma marsimi aamma pikkorissaanerit inuusuttuaqqanik, meeqqanik inuusuttuaqqanik sullissip akornanni siammasissumik pikkorissaanerit ingerlanneqassapput tassani aamma. Unami soorlu meeqqat illersuisuata uparuarpaa pinaveersaartitsisoqartuarpoq paasititsiniaasoqartuarlunilu. Kisitsisit nikinnatik. Taava taamatut suli ingerlanniarpisi? Tassa pinaveersaartitsineq taanna pinngitsoorsinnaanngilarput ingerlasariaqarpoq. Soorunami nutarterisassaagut, periutsit assigiinngitsut atorniartassavagut. Aamma illuatungaatigut oqartoqarsinnaavoq pinaveersaartitsillutalu paasititsiniaalluta periusissiorsimanngikkaluarutta. Imaassinnaavoq kisitsisit ullumikkut suli amerlanerujussuusimasinnaagaluartut. Taamaakkami unissanngilagut, sulineq ingerlasuassaaq, aamma pitsanngorsaanerit taakkua tappiffiginerusariaqarpagut. Ukuami soorlu kingusinaaleraanni aatsaat meeqqat ikiorneqartarput imaluunniit inuusuttuaqqat imminornissamik misiliigaluarlutik aatsaat ikiorneqalertarput pisoqaraangat. Tamanna qanoq pinaveersaartissinnaavisiuk? Tassa taanna aamma soorlu pikkorissaanerit taanna marsimi ingerlasussat. Tassa taakkorpiaapput meeqqanik inuusuttuaqqanik sullissisut akornanni siammasissumik siusissukkut pasitsannissaminnut qanoq ilillutik pasitsaatissagaat navianartorsiortoqarsinnaappat oqaloqatigiittarnerit taavalu aamma malussarniartarnerit tassuunakkut inuusuttuaqqat akornanni pinaveersaartitsinissaq tassuunakkut aamma suliniarnerit ingerlapput. Aamma eqqaassavara aamma ima perorsaariaaseq aamma tassuunakkut pingaartorujussuummat ilisimavarpummi aamma kikkorpiaq amerlasuutigut inuunermini ajornartorsiorsimasoq qanoq meeraanermini atugarliornerit assigiinngitsut aamma pequtaasinnaammata taakkua ilisimallugit aamma qulequtaq uterfigeqqeriarutsigu. Uani ilanngutassiami Paninnguaq Heilmannip oqaatigivaa aatsaat utereeqqaarluni. Taamatut eqqarsaatilli ikiortissarsiorniaruni aatsaat utereeqqaassappaat? Naamik, tassa taamaammat uku pikkorissaanerit marsimi pisussat taakkuupput tassa meeqqanik inuusuttuaqqanik sullissisut akornanni uterisaaqqaarnani pinnginnissaannik kisiannili siusinaarlutik malussarnissaminnik aamma pikkorissarnissaat taakkua ingerlanneqassapput. Agathe Fontain, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Umiarsuit pajuttaatit nutaat Minik aamma Ivalu Arctica Royal Arctic Linep nunaqarfinnut assartuisartussai nunaqarfiit ilaanni tulassinnaanngillat itsinertunertik pissutigalugu. Tassa imaappoq umiarsuit tulaffiusussaq tininngavallaarpat tulassinnaanngillat imaq ikkappallaassammat taamatullu aamma umiarsuaq usingiarneqarsinnaanani. Tamanna Kangaamiuni ajornartorsiutigineqalereerpoq, pajuttaammi assartuisalitsiaannarluni Kangaamiunut unnukkut tininnganerani tikimmat ullaarornissaanut usingiaanissaq utaqqineqartariaqarsimavoq. Kujataaniit Kujataanillu angalasut naatsorsuutiginngisamik akunnittarfimmi unnueriataassagaluarpata najugaqarnermut uppernarsaa atorlugu akunnittarfimmi unnuinermut aningaasartuutit Disko Linemiit akilerneqartartussaapput. Tamannalu takornarianut nunanit allaneersunut soorlu Danmarkimeersuunngitsunut atuutsinneqanngilaq. Tamanna Kujataanut takornariartartunut Kujataanullu angalaqatigiinnut takornariartitsisartunut aningaasarpassuarnik akeqarsinnaavoq. Takornariarmi naatsorsuutiginngisamik assersuutigalugu Hotel Narsarsuarmi unnueriataassagaluarpat tamanna ullormut 1350 koruuninik akeqarpoq. Ineeraq marluuttariaq 1645 koruunit. Hvis der så sker en forsinkelse på vejen, Angalaqatigiinnut unnuinerit naatsorsuutigineqanngitsut akimut ilaanngippata unnuisoqariataassagaluarpat aningaasartuutit uanga akileqqaariaqalissavakka. Attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tamassa. Takornarialernermik Kujataani sulisut sullissisut ernumapput. Takornariat Danmarkip avataaneersut takornarissat namminneq pisuussutiginngissaminnik unnueriataassaguni unnuinertik nerisaqarnertik nammineerlutik akilertalissammassuk. Ernumassutaat paasisinnaaviuk? Tassa una tapertaralugu isumaqatigiissut tassani suliarinerani aamma aningaasartuutit qanoq annertutigissussaanersoq nalugatsigu. Taamaattumik aalajangiussimavarput naalakkersuisuni najugaqavissunut taakkua iluaqutaassasut immikkut taakkua aningaasaliissutit. Taava taanna nalilersoqqittussaavarput juunip ingerlanerani. Air Greenlandip kiffartuussinissamut isumaqatigiissut tigummigallaramikku takornarissat taamatut akilinneq ajorput. Taamaannaq Disko Line akisussaaffik tigummassuk akiliisalerput. Nammineq akiliisarunnaarnissaanut neriorsuisinnaavit? Tassa soorlu aatsaannguaq oqartunga, ila, una isumaqatigiissumik tapertaasumik. Taanna immikkut aningaasaliissutaasoq aningaasat inatsisissaanik pingajussaaneq ernerani. Tassani Naalakkersuisut aalajangersimapput, aalajangersimavugut, taakkua pingaarnerusumik maani nunaqavissunut iluaqutaassasut. Taamaattumik taakkua salliutillugit aaqqiiniarsimavugut. Nunaqavissunut tamanna iluassagaluarpoq. Kisianni ernumananngilaq takornarissat ikileriarnissaat. Tassa oqaatigeqqinnassavara, aamma nunani allani takornartaaneq ajorpoq. Taamaattoqarnissaanut sillimasiisarneq. Qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Uterfigeqqissagatsigit. Disko Linep suliassani naammassisinnaanngikkuniuk piaartumik tunuartinneqartariaqartoq, nutaamillu isumaqatigiissusiortoqartariaqartoq, partiip naalakkersuisooqataasup IA-p politikkikkut oqaaseqartartua naalakkersuisunut piumasaqaateqarpoq. Angalaniartumimmi atugassaritinneqalersut naammagittaalliutigineqartut amerlapput. Sila unerisimanngittuarsinnarpoq. Qaqortumiit Narsarsuarmut ullumikkut ilaasussat niuffiortullu silami nilleqisumi tujormillutik utaqqipput. Asku sanaatsivoq. Imaat taama nittaatsigitillugu utaqqissalluni assut nillerluni kusanaanngilaq. Qiianaqaaq. Taama atugassaqartitaasut sikkoqartillugit partiip naalakkersuisooqataasup IA-p politikkikkut oqaaseqartartuata Qaasuitsumilu kommunalbestyrelsimi ilaasortaasumiit isiginngitsuusaarneqarusunngilaq. Tassa manna tikillugu ukiortaaq kingorna angallassinermi naammagittaalliuterparujorujussuarnik takusimavugut. Disko Linep suliassani naammassisinnaanngippagit tunuartinneqartariaqartoq nutaamillu isumaqatigiissusiortoqartariaqartoq piumasaqaatigineqarpoq. Massakkut piumasaqarpunga isumaqatigiissut eqquutsinneqarsimanngippata taava naalakkersuisut iliuuseqartariaqartut. Naammassisinnaanngikkunikku angallassinissamut isumaqatigiissut piumasaqaataat taava tunuartariaqarput. Disko Linellu suliassani naammassisinnaanngikkaa Ane Hansen isumaqarpoq. Annertoorujussuarmik ajorseriaaseqarput. Inuit paasissutissanik erseqqissunik tunineqarneq ajorput. Paasiniaaffissatut sumut nalugaat aammalu angallannermi akunniffissarinngisaminnik akunnikkaangamik unnuinissamut aningaasartuutit allallu erseqqarittutut isiginngilaat. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut atorunnaarsinneqarsinnaanngitsoq Naalakkersuisut aalajangiisimavaat. Ane Hansenili allatut isumaqarpoq. Kiffartuussinermi isumaqatigiissutit naammassineqarsinnaanngikkagaat atorunnaarsinneqarsinnaanissaanut periarfissaqartuaannarpoq. Qaqortullu talittarfianut uteqqeriarta. Inissiffissinnaasunik tappikani arlaannik peqartariaqaraluartoq. Soorlu halv time sioqqullugu utaqqissappat taamatut uninnganissaat tulluanngilaq. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut suli politikkikkut ajorineqartuarsinnarpoq, arlaannik qanoq allannguisoqassava? Tassa oqaatigissavara soorunami aamma paasilluarsinnaavara aamma naammaginartinngilara taama amigartigisumik paasissutissiisoqartarnera januaarip aallaqqaataata kingorna ilaasussanut aammalu utaqqisunut. Taamaattumik tamanna aaqqinniarlugu sulisut piumasaqaateqarfiginikuuakka aamma paasitinneqarpunga Disko Linep oqarasuaatikkut ullumikkuminngaanniit atugassarititaatsinnik pitsanngortissimagaanni atortussani nutaanik pisimasoq. Qaqugu taava allannguisoqassava? Tassa ullumikkuminngaanniit taanna neriorsuutigineqarpoq atuutilissasoq. Taassuma saniatigut aamma taakkua ullumikkut pingasuullutik aaqqissuisartussat tassa Disko Line Air Greenland mittarfeqarfiillu qanimmut aamma suleqatigiillutik pitsaanerusumik paasissutissiisoqartarnissaat anguniarlugu suleqatigiillutik aallartipput. Martha Lund Olsen, qujanaq aggersinnaagavit massakkut qujaffigilluarpakka. Ja, qujanaq. Massakkullu allarluinnarmut. Nuna tamakkerlugu uani ilaasortat ullaaq mannamiit agguagarsillutik aallartipput. Nuna tamakkerlugu Brugsenimi ilaasortat 23.500 missaaniipput. Ukioq manna agguagarsiassat katillugit 10,1 millioner koruuniupput. Nuummiinnaq aningaasat 4,8 millioner koruunit agguaanneqarlutik. Ullaaq manna agguagarsiassanik tunioraasoqarnerani peqataavugut. Ilaasortap Brugsenimut agguagarsiani takusarpai. Tassa massakkut agguagarsiassanik alakkaalersugut. Maanna agguagarsiassanik agguaasoqarpalumi. Agguaaffigineqartumi sulisut suliassaaleqinngillat. Nuummiinnarmi Brugsenimi ilaasortat 11.000-it missaaniipput. Jamen, jeg forventer selvfølgelig at se rigtig mange af vores medlemmer. Pisiniartartugut ilaasortat agguagarsiatik alakkarlugit aggerumaartut naatsorsuutigaara, neriullungalu niuerniarluarumaartut. Ukiorpassuarnilu Brugsenimut ilaasortaasimasup ullumikkut agguagarsiani amerlanaarpai. 583,50. Ukioq manna aatsaat taama atorluartigigatsigu korti Brugsenimi. Aatsaat taama amerlatigivoq. Iluaq. Agguagarsisoqarnerani nunatsinni nerisassani mamarineqarluartoq pisiarineqarluarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Selvom det lige har Naak juulleqqammeraluartoq ukiortaarlunilu savaaqqanik suli tunisaqarluartarpugut. Agguagarsinermilu ullumikkut savaaqqat pisiarineqarluarnissaat naatsorsuutigaarput. Ilaasortaq nuannaaqisoq agguagarsiani nerisassanut atussamaarpai. Nerisassarsiinnassaanut. Arlaannik tilbudinik ujaasilaariarlugu pisiniassaanut. Agguagarsiat sapaatiup tungaanut agguaanneqassapput, aningaasat tunniunneqartartut ukiut kingullermiit millionit missaannik qaffariarsimasut Brugsenimiit ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Massakkullu qaamaneq nuannaarutaasartoq saassavarput. Nunatta kaperlattartuaniittuni illoqarfinni nunaqarfinnilu seqineq kingumunaasiit nuillattaaqqittalernikuulerpoq. Seqinniarnissamut Aasianni kammeqarfimmi første klassit piareersarnerini seqinniareersimalernerinilu malinnaavigaagut. Erinisupput atuartut taassuma tungaanut pikinitsinni. Seqinniarnissamut ulloq ataasiinnanngorpoq. Aqaguuna eqaarsaartarfimmi suniartugut? Seqinersiorluta festerniartugut, nuannisarniartugut. Qanoq silamaa suniikkut? Ullaaq nuannarisara tusaasara atuartut ilaa oqarpoq qaammat ulikkaarsimasoq takoriaramiuk. Naa, qaammat kiserliortoq. Taava nunaliaratta ulloriarsioriarluta ima eqqaavarput seqineq aamma tassani tikeqqipparput. Kiserliorunnaartippaat. Uku første klassit seqinniarnissaminnut sapaatip akunnera piareersarsimapput. Sapaatip akunnera ingerlanerani pilersaarusioratta siullermik marlunnik seqiniliortussaapput, taava siulleq nammineq isumartik atorlugu, taava inuttat iluanni ilutsi atorlugu. Taava aappaattut seqinerujussuaq sølvfestilerutta atugassarput. Seqinniarnissamut akunnerit tallimaannanngorput. Minnernilu atuartut sølvfestaassuariarlutik qaqqamukarnissaq tullinnguuppaat. Kisianni ullaap tungaa nittaakkami anorlerluni. Taamaakkaluartorli sila aporfiginagu pilersaarut allanngortinneqanngilaq. Tassa pilersaarutit ingerlannissapput. Taanna seqernup nuinnera taanna nalliuttorsiutigisartigu. So, tassa majuassavut. Seqinniarfissap tungaanut pisullutik aallakaaginnaqaat. Qatsunngullu qaanut pilluni erinarsorrattunnguaqalerpoq. Nuanneq, nuanneq, qaagut persuarsiorpugut. Nuiagami seqineq nuinngilaq. Kisianni assorsuaq inuppassuit maani. Utimut apuukkamik kikaavisorlutillu paarlutuupput. Seqinniaratta nuann. Immaqa aqagu qungujoruilluni nuissuaatigut. Nuinngikkaluartoq misigisaq qamuuna nuannerpaamik takussaqqaaratsigu. Nalunngilarput takusussanngorlutik. Nuannivipput, tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, nunatta ilaani nittaangaatsiarluni apingaatsiaqattaarpoq, sapaatillu akunnerata naanerani suli apeqqissanersoq, silassami saqqummiunneqarpat takusinnaavat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.